Titiro ki muri, haere whakamua. Koira te ingoa o te kōpae puoro tuatahi a te iwi o Ngāruahine, i whakarewahia nei ki tō rātou marae o Kanihi Māwhitiwhiti. He kaupapa hei whakaora anō i wā rātou waiata me ō rātou whakapapa. Ki te korōria, tiro. Koinei te reo o Ngāruahine. Tirohia. E karanga nei ki ōna uri ki te whakanui i a rātou anō mā te hanga kōpae waiata. Ko te kōrero e kī ana, mā te kōrero tonu a te kōrero tonu e ora ai tō tātou reo. Engari kua e warewaretia, i waiatatia hoki e ō tātou tūpuna tō tātou reo. Kāre i tuhituhia, i waiatatia, i kōrerotia. Nā te pūtea tautoko a Mā Te Reo me Te Puni Kōkiri i tutuki ai te wawata a te iwi. Ngā whakapapa, ngā kōrero o neherā, ngā waiata tawhito katoa, koinā. Nā reira, he mea, he mea nui, he mea nui tonu. Koinei te wā tuatahi kua hoputia ngā waiata o Ngā Ruahine. I runga anō i tā rātou pā o Kanihi Māwhitiwhiti. Nā reira he tika rā kia whakarewahia ki konei. O kia mōhio ai te whakapapa o tā tātou apu, kei roto i ngā waiata te whakapapa o tā tātou apu. He taiohi, he pakeke hoki ngā reo reka, mā reira e whakaora anō i ētahi o ngā waiata tawhito me te tito hoki i ētahi waiata hou. Taku tātaitanga, ā, he waiata tērā nā Hone Nuku Tarawhiti i tito, ā, he waiata e pā ana ki tō tātou nei tātaitanga o Kānihi Umutahi hapū, tō tātou nei waka papa, ā, tō tātou nei, ā, tupuna, a Puawato. Māori e kimi mārama. Nō reira he reo anō tō Ngāti Ruahine ka tukuna kia rere ki te ao, e kore ai tō rātou reo kāmehameha e ngaro. Mai rā, ka hui ariki. Irina Smith, Te Karere.